Hello pa songlam sos lang tin YouTube ko vlog channel ke tini 22 tarik 5 Mac 2024 ni narong na house ending hatang itong bayasang ke bayasang narong na single house ending na ang sop samaribo tai narok spray na sada khanga channel subscribe kadi tai bell icon notification malma jar kai tonni bayasang narok jodi success manai tong khanga ora help kadi ora help khai narok niche rinaw sungmani ora donate khai ri mano ke narok hamna watai chubama ora no narok no sai mano ke narok ano busuk jura tisa saksajiya narok ro mislis payment khai help khai de ke bayasang jung tabuk thanglai sini topic ko ke bayasang mefro obo bo kisa o chat no bo kisa sung phulu khai narok no tini busugoi sai khnai ba obono tini busukliya next time o jung narok no busuknai chat o তারপরে next চারটা narokno obono bumai ke guti kok abo narokno sai bojongnai তারপরে narokno miyafora ang rimani narok nugui mankha miya 21 tarik 5 Mac 2024 ni video no narok nai di 7 house 7 ending narokno ako direct FR SR rimani hingke tai kaisa narokno oro nai di 1 tai 6 tongo hingke tai 2 tongo hingke narokno ang guti hingke 12 rijak তারপরে 10 রিজাক 11 kaisa chiriya haifano naidi ang oro 4 tongo oro 1 2 3 4 ni bisingo naidi o kunui no success mano miyani salo hingke obo to FC wngka thangka yang nok no ang hit guti rimani 7 house 7 ending thangna bagui hingke nok no 7 house 7 ending thangna bagui rimani obo bo success wngka hingke bayasang khakao tini bo chung success wngka no hinui hingke norok je success maya rok please comment khai tasadi ang loss wngka obo hai wngka tamoni hingke ani guti already ang nok no rijak nok no ang already phungni simini rwui tongo hingke norok si thingya ahosi nok no oro bo sai rijak already FR yake SR o norok thungna bagui hingke guti ba naro guti kwbang ya haibano si norok thingya khe kuno kaina kwrui norok 5 toea kai thwngka hingkai phano si aswk rang thangya jodi salsa waisa mankha hingkai no norokni profit wngtok hingke bayasang norok oro nugui mankha na tabukle norok ano comment khai sasidi je norokni loss wngmani tai busuk jora tui tongkho kintu tatal ta sadi please norok comment khai no sadi ang miyaforo 77 FC phnangui rwkha norokno 7 house tai 7 ending thungna bagui rimani hingke obo 77 phai rwkha second o hingke FC ni wngkha hingke je 5 toea kai thwngnai rok 10 toea ni mankha na hingke 10 toea thwngnai rok 20 toea mankha na norokno ang already sajak 10 toea khe 20 khe no play khai di hinui hingke norok busuk jora tui norok mankha abo please comment khai sadi kintu norok khe obo hai kwbang nana musugo ang jephanu kwbangta thani kisa kisa thani FR tai SR no norok thwngui kisa kisa khai no success khai di hingke bayasang nugui mankha na tarpore chwng khe tini chwng main video nainai di oro chwng target mano 4/2 7 tai 9 naidi oro chwng ohaike target mankha hingkai chwng naidi oro chwng sai mano oro naidi hingke 9 ni tongo tarpore 4 bo tongo hingke chwng abo ma thwngnai tarpore chwng 2/7 abo poro nangnai hingke naidi 3/8 hingke khakao tini ni salo koyekta extra guti bo tongnai tai norokni bagui guti bo tongnai hingke.
bayasang narok noro nungoi mangkana 79 pora 82 phaio 82 phaina tongmani tini di phaina saimaya hingkai ani hisab 82 to koklak 81 chini booking no koke kokhan hinui khakau hingke tei kaisa kok 82 hingkai chwng je aro 2 manmani 2 bai bo max oin tongkha hingke 2 bai max oin tongkha chwngbo thangui naina nangnai hingke bayasang chwng kok sayawui no chwng thanglai sinai chini main topic o hingke nai naidi tat ket wngkha de tini narok se thwngna songnai thwngui mano almost yang khe narok play takai hingkai swkang no chwng house tei ending no dinai 2 2 2 by 7 তারপরে tongo 2 by 7 4 by 9 hingke abo miyane haino khor norok important bomot no hit thwngnai abo simi se ang oro rijaknai hingke baad baki norok thwngna usakhai normal o thwngui mano jodi soi goti kwbang thwngui success nanaikhai nadi miyafोर ni hai sem 4ta nogo no goti tongo ani sai mano o bisingo je kuno kaisa khlainai hinui haifano main important ni kha ni obo norok obono no important khai tongmano ani important ni khe obono fr tei sr norok thwngdi fr tei sr norok obo nungui mankha na fr tei sr norok play khai mano fourth house fourth ending no hingke khaka o ang tei kaisa naidi si target oro success wngya oro success wngya hingke chwng oro second round no success wngkha hingke khaka o tini first round no phano success wngnani chance tongo hingke tarpore norok no ang check khai phano oro naidi 18 success tarpore oro jodi chwng success maya oro chwng success hinai oro jodi success maya oro chwng success hinai naidi 1 2 3 3 din ni bisingo 3 din no success nakha hingkai norok ni bomo hayangnai naidi ang sanai ekta goti 5 ta khai thwngkha hingkai kogoi ang example wngkha 20 ta goti hingke 100 taka hingke house kaisa 5 ta khai khe 100 taka norok 200 taka si oro thanai hingke first round no jodi thwngui 200 taka hingke first round no success manliya ongkok hingke second round no thwngnai 300 taka second round thwngnai 300 taka 300 plus 200 boso 500 hingkai 500 hingkai 500 ni jaga o jodi 5 taka yakhe ba 10 taka ni payment nangkha hingkai no tei asol paithango asok loss wngya hingke miyaforo to fc nangui thangkha je 10 taka thwngnai rok 20 taka ni mankha na 15 thwngnai rok 30 ni mankha na 16 5 taka thwngnai rok bo 10 taka ni mankha na amaike no wngthang mane profit wng thangkha na neima hino hingke bayasang obono ani channel o je phaiui ano channel no khibi thangnai rok pura loss norok jebono profit wngui maya norok ni kha lokma kwrui doijo kwrui abagui hingke chwng norok no bo success hinani chaitongo norok yang langta thangni thwngdi norok ni invest ni onjai thwngdi profit ni onjai thwngdi hingke goti nong no hnai 27 24 47 72 42 74 49 49 79 29
94, 97, 92. Okay, friend oros only 4 tai 9 ni guti sang rijak hingke tei 2 tai 7 ni guti bo nongno rijak hingke kakao ani hisapole mia probo 7 pai ongka tini tai ketsa guti nongno rina tongko tamoni hingkai abo ribano orta 12 ta guti hingke tei koyekta tongo extra guti sapaijak abo bo nongno rinai hingke extra guti hinmano hingke extra guti o 19 91 86 68 taরপরে double 2 তারপরে তিনি 22 তারিখ hingke chwng oro 2 bo manjago hingke oro 2 bo manjago aboni bagoi norokno obo guti marka hingke tarpore chwng nogo koktai kisa kok salainai kok wngka hai chini booking number miyaforo norokno ang samani 81 tini target tongo hinui hingke miyaforo ang norokno samani 81 target tongo ani 110 miyaforo rika hingke haipano 1 no paika nari 11 tarmane oboni same to same line no paio hingke tei kisani bagoi chwng lai thanga guti hingke kokroi abo painai norok khaloi tongni hingke tini sala norok abono kom ridi 60 taka rok phano tongdi 50% ke no thungoi mano norok hingke thangno bwskai 50% phano di hingke 50% ni manfano chini profit tongnai ah bagoi norok abono tini kom kisa hit kom khai tongni ah jodi norok thangna chukai agin chungno tongoi mano hingke paisang tini bagoi asung nongkha norok video no please share khai di video no share khai di like khai di norokni hamjama tei chuwama comment khai di norokni je chuktui norok help khai di hingke tini bagoi asungno malai next video o.